Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выль куронъёс. Коронавирус вӧлмон сэрен туннэысен ужан радлыксэс воштӥзы вузкарон, сюдон, спорт но мукет удысъёс. Сити-фермерство но сыр лэсьтон. Та ӧръёсъя дышетскон мыноз «Фермерлэн школаез» проектын. Со выльысь ужзэ мытӥз. Бадӟым ыштон элькунысь театр удыслы. Улонысь кошкиз Россиысь но Удмуртиысь калык артистка Вероника Садаева. Тужгес кужмо но визьмо. Воткаысь кадет корпусын дышетскисьёс Приволжск федерал округын радъям спартакиадаын нырысетӥ луизы. Туннэ нуналысен Удмуртиын коронавирус вӧлмонэн валче выль куронъёс ужаны кутскизы. Озьы ужзэс уретӥзы вузкарон но шутэтскон центръёсысь нимаз пыроннитэм калыкез сюдон предприятиос, нош физкультурая, спортъя фитнес-центръёс ужзэс азьланьтозы. Но пырон азьын лыктӥсьёслэсь температуразэс мерталозы, со сяна QR-кодъёсты но ПЦР-тестъёсты эскерозы. Таӵе куронъёсъя ик 30-тӥ коньывуонысен ужаны кутскозы чеберлыкъя салонъёс, спа-центръёс, мунчоос но саунаос, кафеос но ресторанъёс, кунокуаос но хостелъёс. Толэзь пумын быдэ вуымтэос бадӟымъёстэк вузкаронъёсы пыраны уз быгатэ. Куронъёс МФЦ-ослэн ужан радлыказы но пыртэмын, отчы азьвыл гожтӥськыса лыктэмъёсты гинэ кутозы. Нош кызьы уж радъямын луоз дышетсконниосын, со сярысь журналистъёслы ивортӥз дышетонъя но наукая элькун министр Светлана Болотникова. 30-тӥ коньывуонысен элькунысьтымы школаосын каникулъёс кутско. Вузъёсысь но шор ӧнер сётӥсь дышетсконниосысь студентъёс дышетсконзэс доразы азьланьтозы. Ватсаса тодон-валан сётонъя центръёс уз ужалэ, нош нылпи садъёсын дежурной группаос гинэ луозы. Сыӵе радлык 7-тӥ шуркынмонозь кыстӥськоз. Что же касается дальнейшей деятельности, с 8 ноября дистанционное обучение в школах, дистанционное обучение в среднем профессиональном образовании и вузах, дистанционное образование в дополнительном образовании, дистант, и обычный режим работы в детских дошкольных образовательных организациях. Светлана Болотникова нимысьтыз пусйиз каникул дыръя ужась лагерь сменаос сярысь но. Нылпиосты куто элькунысьтымы карсьӧр 10 лагерьёс, соос 75 процентлы гинэ тырмытэмын луозы. Со сяна, лагерьёсын вань ужасьёс ковидлэсь вакцина пуктылэмын. Чакламъёсъя, сӥзьыл каникулъёсы 6000 пала пиналъёс лагерьёсын шутэтскозы. Удмуртиысь эмчиос ковидэн черлам нуны ваёно нылкышноез улӟытӥзы шуыны луоз. Висён солэн быдэсак тыаз пыӵамын ни вылэм. Али пичи Мия но солэн анаез Мария Коробейникова асьсэды умой шӧдо. Мария кислородэн шоканзэ азьланьтэ. Шурес учыр гудырикошконэ луиз. 9 толэзяз ветлыкуз Мария коронавирусэн черлаз. Тыаз висён 40 процентлы вӧлмемын ни вылэм. Ижкарысь витетӥ роддомын нунызэ вандылыса поттӥзы. Со бӧрсьы чер быдэс тыаз ӝабырскиз. Пӧртэм эмчиос Марияез эмъяны турттӥзы. Нылкышно 44 нунал куатетӥ кар эмъяськонниын реанимациын улӥз. Солэсь йӧнамзэ вань эмчиос паймымон шуыса пусъё. Таӵе учыр, куке 100 процентлы ковидэн бырем тыосты выльысь шокатыны пӧрмиз, ужазы нырысетӥез. Пандемиен валче пуктэм сюбегатонъёс сэрен Удмуртиысь ужбергатӥсьёслы нимысьтыз юрттэт чакламын. Со сярысь ивортэ Элькун тӧро Александр Бречалов. Солэн верамезъя, ужан интыоссэс кулэстымтэ предприятиослы 3 процентъем капчиятэм кредит сётон азьланьтэмын луоз. Кредитлэн быдӟалаез котькуд ужась муртлы одӥг мротэз 12 пол кутыса усёз. Пунэмам уксёез ӝыны ар тырыны кулэ уз луы. Собере сюбегатонъёс сэрен шуге-леке шедем предприятиос ужбергатонэз азинтонъя удмурт фондысь одӥг дасмос процентъем займ басьтыны быгато. Нош кинотеатръёс но шудон комнатаос 300 сюрс манетозь субсидиос. Со уксё коммунал юрттӥськет понна тырыськыны кутӥськоз. Шаерамы выльысь ужзэ мытӥз «Фермерлэн школаез» проект. Таяз радэ 25 улосчиосмы сити-фермерство но сыр лэсьтон ӧръёсын тодон-валан люканы быгатозы. 25 улосъёс, 2000-лэсь ятыр дышетскисьёс. Быдэс Россилы чаклам «Фермерлэн школаез» проект выльысь люка гурт удысын тодон-валан басьтыны мылкыд карисьёсты. Дышетскисьёс пӧлын Якшурысь Фаина Кузнецова. Кышномурт 31 ар нылпи садын визьнодасьлэн юрттӥсез луыса ужаз. Нош али, шуэ, дыр вуиз улонэз воштыны. Кызьы ӟучъёс шуо, 50 плюс, только улон кутске. Нош мукетыз: ваньмыз быгато бере, малы мон но уг быгаты? Соин ик мон лыктӥ татчы. Одӥг копейка но, одӥг манет но дышетскись уг тыры. Сёто автобус, ветлыны пӧртэм-пӧртэм интыосы, кытын лэсьто сыр, кытын будэто вож сиён. Интызы ӧвӧл улыны, инты улон сёто. Удмуртиын фермерлэн школаяз 25 адями тодон-валан люкалоз. Дышетскон кык толэзьлы чакламын. Со азинскоз таӵе направлениосъя: ремесленное сыроделие но сити-фермерство, яке бакча сиён будэтон амалъя. Тужгес тунсыкоез луэ та проектын онлайн занятиос кунгож сьӧрысь образовательный центрын Германиысь Дуэланенбург. Практическое будет связано и с выездом на ведущие площадки Удмуртской Республики, где можно будет воочию посмотреть и пообщаться с фермерами, узнав о, как бы, сложностях, с которыми они сталкивались на своём пути, и одновременно увидеть, как можно сегодня на высоком уровне организовать производство конечной продукции. Фермерлэн школаез проект йылпумъяськем бере вань дышетскисьёслы диплом сётозы но грант басьтон вылысь соос вожвылъяськонэ пыриськыны быгатозы. Кылсярысь, мийым дышетскемъёс пӧлысь кык мурт гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэсь агростартапсэ басьтӥз. Борис Петров, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Гурен эстӥськон кабъёсты санэ басьтымтэен тылпуос пото. Со сярысь тодэ вайыто спасательёс. Озьы Завьял ёросын гинэ ар кутсконысен 370 тылпуос пусъемын. Куазь кезьытскемен соос йылыны быгатозы, соин ик МЧС-ын ужасьёс нимаз коркаосын улӥсьёс доры рейдъёсын вуыло. Таяз радэ эскеризы сад-бакчаосты. Гур азьысь корт лист кузьдалаезъя 70 сантиметр, пасьталаезъя ӝыны метр луыны кулэ. Гурез одно ик тӧдьы буяно. Со вылысь пилиськем интыез ӵынэн сьӧдэктэ, озьыен адӟыны луэ нош. Ӵын потон гумы дортӥ липет ӝуасьтэм луыны кулэ, валэкто спасательёс. Кемалась ик ӧвӧл геолог сад-бакчаын уин та корка ӝуаз. Нырысь-валысь эскеронъёс верало, тылпу эстӥськись гур котырысь потӥз. И с начала осенне-зимнего периода, то есть люди стали чаще обогреваться, холодное время настаёт, соответственно, увеличивается количество пожаров по причине неосторожного обращения с отопительной печью, либо неисправное печное отопление. Гурен эстӥськон кабъёсты чакламтэ понна улӥсьёслы 2000 манетозь тыриськонъёс пуктэмын. Шаерысьтымы улӥсьёслэн дыкужым но шуныт понна тыриськонъёссы 1 миллиард 300 миллион манет люкаськемын. Лыдпус туж бадӟым, соин ик ӧнерчиос улон интыосысь электричествоез кысылоно луо. Но корка кузёос дыкужым борды катэз тӥяса кырмисько. Та мугъя Ижкарысь Гагарин нимо ульчаысь 24-тӥ юртын полиция ужа. Татысь сизьым квартираосын улӥсьёслэн дыкужымлы тыриськонъёссы 360 сюрс манетозь люкаськемын. Таяз 90 сюрс манет луэмын, 97 сюрс манет луэмын. Соин ӧнерчиос та патерысь дыкужымез толшоре кысӥзы. Но кузёос щитысь пломбазэ куштыса выльысь итӥськизы. Таӵе учыръёсъя ужъёсты полиция судэ келя. Катъя штрафъёс нимаз адямиослы 5-ысен 15 сюрсозь, выльысь учыр бере 30 сюрс манетозь юнматэмын. Нош штрафъёсты тыристэмъёсын суд приставъёс ужало ини, соос банк картаосысь уксёзэс пунэмзэс тырыны кыско. Собере йыртэмасьёслэн улон интызы торгъёсы поттэмын луыны быгатоз. Бадӟым ыштон элькунысь вань театр удыслы. Улонысь кошкиз Россиысь но Удмуртиысь калык артистка Вероника Садаева. Берло толэзьзэ со тазалыкез лябӟемен эмъяськонниын ортчытӥз. Учкыны ӵектӥськом Вероника Алексеевалэн милям телеканалмылы сётэм берло интервьюез вылын дасям возьматонмес. Шуд? Шуд. Шуд сётэ. Зритель. Кызьы шуод? Вала ке, со самой бадӟым шуд. Спектаклез, образэз зритель вала ке. Шуд, пичи дыр, сценаез яратон, ролен висён. Вероника Алексеевна Садаевалэн та берло интервьюез милям телеканалмылы. Мур, визьмо, яркыт кышномуртэн час, кык, куинь но ӧз тырмылы интервьюлы. Со вал бадӟым таланто, нуналлы быдэ жадьытэк ас бордаз ужась актриса. Но предупредить хочу. Ведь вот эта вертихвостка Вашенька-то ведь троих мужиков износила. Она тебя в гроб вгонит. У ей ни один мужик больше месяцу не выдюживал. Все мерли, как мухи. Отрекись от её, отрекись. Миша, ведь сядет на шею да ноги свесит. Котькуд роль яркыт, сюлэмез бугыртӥсь, кемалы тодэ кылись. Вероника Алексеевна Садаева Россиысь но Удмуртиысь калык артистка. Та данъетъёс сьӧрын бадӟым быгатонлык но зэмос калык яратон. Сое асьсэлэн каро шарканъёс но, отын со вордскемын, якшур-бӧдьяос но отын будэмын. Анай-атаез, со укмыс пиналъёс пӧлысь бадӟымез вал, Ленинградысь театр институтэ пырон мылкыдзэ усьтэм бераз ӧз ик пайме. Кышкыт вал, секыт ӧй вал, кышкыт вал. Мон озьы малпай: татчы ӧй ке пыры, медицинское училище мыно шуыса. Мыным со профессия туж тоже яра, потому что со тоже адямиен. Вероника Садаевалэн улоназ удмурт сценалэсь азьло вал на Грозный, Чита каръёсысь театръёс. Со ужаз Ижкарысь ӟуч театрын. Но тужгес но кема тыршиз удмурт учкись понна. Та сцена вылын со 100-лэсь ятыр рольёсты шудӥз. Котькудӥз Вероника Алексеевна Садаевалы гинэ тупась манеръя. Всё-таки землю топтали не зря, коли глянуться, всякое было. Солнце высокое жарко светило, доля полна, сума тяжела. Ну что ж, дорога знакома, и провожатых не к чему брать. Светлана Пикулева, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Воткакарысь кадет корпусын дышетскисьёс Приволжск федерал округын тужгес но устоосыз, кужмоосыз, визьмоосыз. Пиналъёс Башкортостанын ортчем кадет корпусъёс куспын спартакиадаысь нырысетӥ интыен берытскизы. Азьпалтӥзы Чувашиысь, Нижний Новгородысь, Татарстанысь, Башкортостанысь огъёзъёссэс. Тазьы строен йыг-йыг вамышъяны быгатэм Башкортостанысь Ишимбай карын ортчем кадет корпусъёс куспын спартакиадалэн ог люкетэз гинэ. Приволжск федерал округе пырись вить кадет корпусъёсысь кадетъёс кык нунал куспын 16 нормативъёсъя кужымзэс мертазы. Огъя визьсынан, ожгар амалъёсты тодэм, спортъя вожвылъяськон, визитка. Воткаысь кадет корпусын дышетскисьёс рос-прос дасяськыса мынӥзы. Быръемын 10-тӥ но 11-тӥ классъёсысь тужгес шӧртчиосыз, кужмоосыз, визьмоосыз быдэн 10 пиналъёс. Но шугъяськонъёс кылдӥзы творческой вожвылъяськонлы дасяськонын. Из-за того, что ребята начали болеть, менять, то есть понимаете, что такое, вот, например, вокалиста уже перед самым началом, отъездом на соревнования снимать и полностью менять там потом номер творческий. Вот, то есть пришлось на ходу сценарий перестраивать, на ходу опять готовиться, но ребята с этим справились. Озьы спартакиадалэн вань ньыль амалъёсызъя Воткаысь кадетъёс валтӥсь интыос басьтӥзы. Асьсэос пиналъёс нимысьтыз пусъё марш-бросокез. Могӟетъёсын вить но ӝыны иськем соослы секыт йӧтэм. Нырысетӥ вуим, шуо, но штрафъёс сэрен кыкетӥ кылизы. Озьы ке но, Чувашиысь, Нижний Новгородысь, Татарстанысь, Башкортостанысь огъёзъёссэс азьпалтыса, нырысетӥ интые потӥзы. Кадет корпусэ дышетскыны лыкто спортэн вырись, азьпал улонзэс ожгар удысэн герӟаны малпась пиналъёс. Но витетӥ классын пушкам валантэмъёс бугыръясько вал ай, шуэ спартакиадае пыриськем 11-тӥ классын дышетскись Станислав Пантелеев. Нош собере соос басылмизы. Ну, мынам потэ луэм лётчиком, не лётчиком, а эксплуатация двигателей самолётов. Кельше туж. Турттӥсько после 11-го поступить в Воронежское лётное училище высшее. Пиналъёслэн «Кадет Приволжья» 2021-тӥ спартакиадае пыриськемзы, уката ик нырысетӥ инты басьтэмзы азьпалан дышетсконзэс азьланьтонын шӧдӥськытэк уг кыльы. Со сярысь характеристикае гожто, портфолиое пырто. Вераны кулэ, спартакиада витетӥ арзэ радъяськиз. Нырысетӥез 2016-тӥ арын Воткаысь кадет корпусын ортчиз. Соку но асьме пиналъёс вормисьёс луизы. Светлана Добрякова, Анна Ковризина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Та туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.